Pini puthot nanglilong neli nangkahumri alamthe ke lapenlo. Je kedamtang arni apor nangli Laichan Engleng aphan penang an lam kaningjedun dolo. Sitame non duhu neli Diphu kedam pen, Laichan Engleng pen kachetong dam pen haladak Laichan Engleng neliphan nangkepudun lapen nangkethandun ateng ke nangliphan kaningje alam jumesen. Lapen halahai alam kipu sitame ning oi-e lapen alangliphan sitame isi nangkethan nangkapere ba isi kachepekeng lapuson alam apotsi ning ingsam-o pusi alangli nangliphan akiro do. Tangte Laichan Engleng aphan nangli ahin pen kopilo alangliphan kipudunji lapen alangliphan nangli ahin pen kethanji ke? To, nangli kachetong dam pen nangli ingno maximum at aram aron ateng rong aso thang bujiji atum pusonte nangtheklok pen, "Oi ko, Solomon Engleng dak vang tha," pusi bang nanghangsi aning thiji. Sita alangli ta la-an kebuji ajoksi alangli BJP along don isi ke alam jai sarpo ason an cheplangdun longlo, lake mesen lo. Alangli aning nang-oi, aning ingsam. Ning ingsam cho kali, neli ke ning aklong basi ning kangsamlo alangliphan. Chorolo. Sita ison bang arore neli ke ahok ansi pudak. Alangli karju thek, kabuji thek, labang ke chorolo pen ning aklong pen ning kangsamlo. Sita ison bang ning samse neli ke. Ison bang ning kangsamse bang ke lahelo. Neli ke alangliphan kipu kangtung bang ke la-anvet mati. Neli ta alangliphan langselet ledet ke ente. Alangli ta Karbi pinak le. Lang ta langselet le, alangli thekser reset. Sita alangliphan pu nangkok ke non lam chirui nangnaklo jo. Hala Ukhir Gogoi alangli Karbi Anglong arat atum hemprek nangpipo pu ahut alangli kopine pine pu sa-o kipu apotsi neli kipu chot le, Laichan Engleng aphan neli ning aklong pen thangta neli ning ko-oi ason ave, ning kedokde ason ave, lapen alangliphan unui bis thangta nelitum cherap ave. Sita neli pulo, pu nangkoklo. Kar-i nei alam amo along asap obak le kekchet anta mane monit atum ke ning kangden mati di. Halaso ning kang apot neli pulo lapen neli kipu apot ta alangli ning oi-e apot ta ko alangliphan ta neli ta ning oi-e pen alangphan chorolo. Alangliphan ning kedokde bang ke lalu. Karbi Anglong la non PGR, VGR alongle lapen la Bengali Bihari atum Diphu along ke BO ke B player nangpangsom plong. Alangli chedai muchot sar Tuliram Ronghang aphan ta lake eviction ji aphan paphrap tiklo bo sar, klem tiklo bo sar pu ningjeje de. Lalu, ning dokde. Ning le oi, ning arong neli ke chinidun nok nelo, mane neli ke akemang ma la-anvet ke neli ke bang ason a gari vek idunji, ba jangthu kethaiji, hem ri ta chikimji, neli nangne ke, ko neli ke lahai poisa nangnelo. Lahai poisa ke, lahai Bihari Bengali atum aphan koson pensi dak pen katerek unji ma. Laju, lahai bang si kenai neli ke. Lapen ali poduli Delong hospital lahai bang alanglitum klembomlo, lake mesenlo, chorolo. Sita lahai si klem nangpo pulo ke neli ke ente. Ta lahai klemthu thethe nang. Bengali Bihari, PGR, VGR along le non ma eviction det pute. BJP ke latum meeting do thing ai nangne he. Meeting do thing ailo, mass joining, joining ra thing ai nelo. Halahai mass joining tangka bang lahai klem pirong pute. Cheplangpo BJP atum. Meeting dode pima ta bipi khai detpo he. Ta nangke alanglitum chepahai aphansi Bihari Bengali atum aphan piloma eviction sedalo pu. Isi rat atum pulo. Ta ke chepahai, kachepahai aphan le cheparem-i aphanlo. Athe arat atum aning oilak mati labangso alam aphuthak di. Lasi labangso alam apotsi Sar Tuliram Ronghang aphan ta neli angton ta ning kedokde ason ave. Ison thedung ning dokde dokoklo. Lapen hala lam barim. Lam barim ke Hemprek kangthim alam. Hemprek kangthim alam bikok nangke la PGR VGR alongle ke eviction nangji, eviction sedet pen alangli lam chak dokok eviction pu pu. La anat neli ke thangta pu mo ave. Lasi neli ke kopi apotsi lason ke pima social media along kedam nangkok ma. Neli social media along damte neli alak alak longpo lapen mami hiki si nangpipo pu ta ave. Pini arni ta non nangli nangkarju abang ta hiki si bak ta ne pipe he. Ko nangpi ta nangne he. Neli kedam ke rat pen kachingki kachethan ibom ke lahelo. PGR VGR alongle kedothip ason thak along kaprek kaprek ta Bihari Bongali atum si nangdothiplo apot lake ili Karbi atum si sungpo, sungvekji pen sungbomlo pu ajoine si neli ke kesoidun lemlo. Lalo, pen lake neli ta pherere pin masi ningjelo. Hemprek abang vanserak no. Bang akhei kaprek atum tribal kali amonit atum dak Karbi Anglong nangpado rari no. Atum hai eviction sedak oi pu ke neli ke pherere pin masi le kaningjelo. Lapen neli ke, neli pran le dambom sita lake neli ke ningjebompo lake. Pen eviction setik ke neli ke, mane laso alam ke neli ke ingtontelo lake. Bir idat te bir idatlo neli ke. Ahoklo. Lake ningje dak hangjang lasi. Tho. Nangli Diphu damlo. Sar Laichan Engleng ne mana chetong damlo. Lapen Sar Tuliram Ronghang mana chetong damlo. Mesenlo he. Lake neli nangpo athe ave. Sita nangliphan ta YouTuber aling le un arju memelu. Ente nangli ke BJP along tong kedun thurong ma pusi neli ke kamatha thu-an le he. Lasi ta choklo, nangli ke damlo melo, lahai birta chala ta vanlo. Lasi neli pini ningje dam-o-elo, nangli arju tangdet pusi thanlo, Laichan Engleng mata ning oi son ave. Halai tema Sar Tuliram Ronghang ta ning oi son ave. Sitame, hala Sar Tuliram Ronghang aphan ke pason nilo. Lam barim ke Hemprek vanpo pu vanvedet. Lapen non alam akimi thu lake non chesong nangbom. Non oke chiborchom alamlo. PGR VGR alongle eviction nangpo, Bihari atum pavangbombedet nangpo. Hala chiklo jon pen nangkedo ta ID, ration card pidet tiktik lahai abang tarlip peme nangpo. La-an chotlo. La-anlo purtangte BJP mass joining do ting ai nangne, BJP si haibompo lake. Sita nangke kehaiji angring abang avedetpo labang ke. Neli klardak alam si lake ningje daklo. To, kelang arat atum kadokave atum aphan ta neli ning aklong alam lapen alangli nangkarju alam la-an chethan pensi lamthe ington ikoklo. Kardom.